bagaimana sikap kita sebagai peruqyah sebaiknya saat kita meruqyah seseorang kemudian dia bereaksi namun mengeluarkan bahasa yang sama sekali kita tidak mengerti. Pengalaman saya pribadi pernah meruqyah, itu dia mengeluarkan bahasa, mungkin maksudnya untuk berdialog mungkin, cuman sama sekali saat itu kita semua tidak ada yang mengerti. Itu saat itu dia mengeluarkan dengan bahasa Cina. Nah, bagaimana sikap kita si peruqyah itu yang jelas ingin menyadarkan orang tersebut dan mengeluarkan jin itu. Terima kasih Pak Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soal awal, asa ruqyah taharka al-marqi wa yakhruj sarul jinni walakin bi lughatin ukhra la nafhamuha fama al-amal. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. أولا يا إخوة أعود وأكرر لا تستعجل في مسألة التشخيص، لا تتعجل. بعض الحالات طبعا هذا الكلام لا يؤخذ على إطلاقه، بعض الحالات قد تكون ليس بها جن إنما توهم أن به جنا. ولذلك لما قلت لكم مسألة الدراسة التاريخية الحالة المرضية اللي هي الهيستوريكال ساينس، لابد أن تدرس الحالة دراسة علمية شرعية موضوعية متأنية للوصول إلى المرض. وقلنا أول شيء تجي الحالة بجلس أنا وياها، إيش المشكلة عندك؟ قال لي والله عندي 1 2 3 4 كذا. متى بدأت معك الحالة؟ قال لي من 2 سنين. طيب تطور حالتك. لما جاء عندي قرأت عليه، أعطيته برنامج علاجي، طبق البرنامج العلاجي، إضافة الأعراض العضوية إلى أعراض الرؤية والأحلام. على ضوء كل هذا أكون قريب من مسألة التشخيص. الآن شخصت تبين لي أنه فعلا هذا يعاني من جن. الجن تكلم بلغة غير اللغة اللي أنا فيها. أول شيء إذا استطعت أني أعرف اللغة اللي بيتكلم فيها أجيب مترجم مشان أعرف إيش اللي بده إياه عنده. قلت لكم أفضل طريق للتعامل مع الجن والشياطين هو الدعوة إلى الله عز وجل، وهذا لنا فيه أسوة حسنة كما فعل الشيخ بن باز رحمة الله عليه وكما فعل الشيخ الإسلام تيمية قبل ذلك. فإن استطعنا أن نتكلم ونتوصل لما عنده الجن بعد التجربة الطويلة والخبرة الطويلة، الجن صدقوني يا إخوة أرق قلوبا من الإنس. الحق جل وعلا ماذا يقول في محكم ذلك في الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. عندما سمعوا ذلك الجن ماذا قالوا؟ قالوا ولا بنعمة من نعم ربنا نكفر أو نكذب. الجن النصيبيين لما الرسول صلى الله عليه وسلم ذهب ودعاهم نزلت فيهم سورة تتلى إلى قيام الساعة. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. والله يا أخوان جربوها قبل أن تضرب وقبل أن أدخل معهم في الدعوة الله عز وجل. كثير عدد لا ما أتذكر أسلموا وأنابوا وعادوا إلى الله. واعلم بأنك على ثغر. الرسول صلى الله عليه وسلم ماذا يقول في حديث علي بن أبي طالب؟ لأن يهدي بك الله أحدا أحب إليك من حمر النعم. حمر النعم كانت زي الآن روز رايس مرسيدس، كان حمر النعم هكذا. فلن يهدي بك الله أحدا أحب إليك من حمر النعم. فإذا أنت هديت هذا الجن لك فيه أجر عظيم عند الله، وقد يشفع بك يوم القيامة. قد هذا الجن يشفع بك يوم القيامة. فادعوهم إلى الله عز وجل. استطعت أن تتكلم معه تعرف لغته نعم بها، ما استطعت
بدك تحاول يعني أن تدعو، لأنه أحيانا حضور الجن قد يخبط، يعني ما يتكلم مضبوط، ما يتكلم بلغته، ولكن إن حضر الجني وعرفت لغته، عرفت أنه هاي لغة أصلية، يعني لغة أندونيسية فلبينية إنجليزية فرنسية، تتعامل معه عن طريق أحد الإخوة الأفاضل يعني المتبرعين، مشان تعرف يعني تبحث إيش المشكلة، يعني إيش لماذا أتى هذا الجسد. وطبعا وجود الجن في الجسد له أسباب، إما أن يكون مثلا بسبب سحر، بسبب عين، بسبب عش، بسبب إيذاء، بسبب شطر، وهكذا. والله تعالى. Jangan tergesa-gesa di dalam melakukan diagnosa terhadap orang yang sakit. Jangan cepat-cepat, oh ini gangguan jin. Ya, bisa jadi itu bukan gangguan jin, ataupun gangguan yang lain, gangguan psikologis ataupun tekanan jiwa dan sebagainya. Tetapi ketika kita meruqyah, kemudian kita sudah memastikan, oh ini jelas bukan ucapan dia, tetapi ini adalah jin yang masuk ke dalam tubuhnya. Dengan bukti ketika kita bacakan ayat-ayat tertentu, maka terjadi reaksi ataupun menjerit dan bahasanya semakin keras ataupun orang-orang misalnya ayat-ayat tentang azab, maka tentu saja cara yang paling baik adalah mendakwai jin. Dan terapi yang paling cepat mendatangkan kesembuhan ketika jinnya itu masuk Islam dan bertobat kepada Allah, maka selesailah gangguannya, berakhirlah gangguannya, baik itu sihir ataupun gangguan biasa. Golongan jin adalah makhluk yang hatinya lebih lembut dibandingkan kita manusia. Sebagai bukti ketika Rasulullah SAW menyampaikan surah Ar-Rahman, ketika sampai pada ayat fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, maka mereka mengatakan tidak ada satupun nikmat Engkau ya Allah yang kami dustakan, segala puji bagi Engkau ya Allah. Jadi mereka adalah makhluk yang memiliki hati yang lebih lembut dibandingkan manusia seperti kita. Sebagaimana juga ketika Nabi SAW menyampaikan surah Al-Jin, maka mereka pun juga mendengarkan dan mereka banyak menyatakan beriman. Sebagaimana juga dalam surah Al-Ahqaf, Allah Subhanahu wa taala menghadirkan jin-jin untuk mendengarkan bacaan Rasulullah SAW kepada mereka. Nabi mendakwai dengan bacaan Al-Quran, mereka langsung beriman, menyatakan keimanannya, Masya Allah, dan tidak menyekutukan Allah dengan seseorang pun. Inilah dakwah merupakan solusi yang sangat cepat dan sangat efektif. Dan Nabi SAW menyampaikan, la yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin na'ami. Sungguh ketika Allah menyampaikan petunjuk kepada seseorang lantaran dakwahmu, lantaran ajakanmu, itu lebih baik seorang mendapatkan hidayah lewat dakwahmu, lebih baik bagimu daripada mendapatkan seekor unta merah. Unta merah mungkin senilai baby Benz, ya, insyaallah, ataupun Mercedes, ya. Kemudian ketika jelas ini adalah bahasanya yang kita tidak paham, bahasa Cina ataupun bahasa Rusia misalnya. Nah kalau kita tahu ada yang bisa, ya mungkin minta tolong. Kalau tidak, kita mungkin belajar bahasa-bahasa seperti itu penting. Nah, ketika kita tidak bisa dan memang tidak ada yang paham, maka ya sudah, kita dakwai untuk bertaubat kepada Allah, syahadat. Mungkin ketika Allah memberikan hidayah, maka dia pun akan mengikuti syahadat kita, ya. Wallahu a'lam.